Ndai hkying ten hta asak rai mung, asak hkrung ai mungga hpe hpung up wa kaw na htawn shalai na re. Dai hpang, ga shaka nna lusha hpawng hpe mung matut nna hpung up wa kaw na woi awn mat na re. Ndai bat kalang mi bai, asak hkrung ai mungga hpe garan gachyan lu na re majaw, shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Lai wa sai, December shata kaw na shana da sai hte maren, ya ne February kaw na gaw nye na matut manoi mungga bai hpang sai ga re ngu ya, dai bat hta gaw tara agyi laika, daw kaba 1, 2 kaw mahta re nna, anhte jawm n-gun la na matu, ga baw hpe gaw n yawm hkra shatup nga ga, ngu ai ga baw jaw da re. Daw kaba 1, 2, anhte hti ni mung nga na, n hti ni mung nga na, grai galu ai. Rai nning, dai daw kaba 2 hpe ginchyum re na, dai ni nawku hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu ai lam, lam mi sha nga, lam mi sha nga. Dai hpe jawn anhte madat hkam la ga ngu. Ya n nga mat sai, sara kaba rai nga ai, Doctor Hka Lum, nkau mi chye ai, lai wa sai aten Chiang Mai kaw Chyum laika sharin ai shaloi, shi tsun ai ga hpe ngai galoi mung dum dum re i, shi hpa tsun ai i nga yang, hpa lam hta mung da, hpa lam hta mung, galaw hpang dat na gaw loi ai da. Yak ai gaw hpa re i nga yang, magum bu du hkra galaw shangut na gaw grai yak ai, nga tsun ai i. Dai hpe ngai myit dum re na, dai ni anhte Karai Kasang a ga hpe anhte madat mara ai lam hta mung, anhte myit rawt nga ai aten hta madat mara na n yak ai. Yak ai gaw hpa i nga, jahtum du hkra madat mara na gaw anhte yak nga ai. Dai hte maren sha re anhte kamsham ai ni malawng mung, ngai hpung up wa kaw na hkawt le i, tinang ra ai Karai Kasang mungga nga yang gaw, madat mara na matu aloi sha rai nga ai. Madat mung madat mayu ai, hkan mung hkan sa mayu ai. Rai timung, hkan sa na matu yak ai, Karai Kasang a matsun maroi ga ni hpe gaw, anhte hkan shatup na matu yak nga ai. Dai majaw English ga gaw hpa tsun ai i nga, "Incomplete obedience is still disobedience," nga i. Myen hku gaw, မပြည့်စုံသောနာခံမှုသည် da, မနာခံမှုပင်ဖြစ်သည် nga tsun ai. Ya ne Jinghpaw hku gaw, yawng chye na ga tsun ga nga yang, daw chyen madat mara ngu gaw, madat mara ai hte maren sha re, ngu hpe tsun ai ga rai nga. Tsun ai ga re. Rai timung, kalang kalang anhte kamsham ai ni anhte hpa tsun chye i nga yang, ya she nau madat mat ai Karai Kasang a ga hpe, moi gaw grai kangka ai wa re, grai madat ai wa re, nga tsun ai i. Nkau mi mung, Karai Kasang a ga hpe shi yawng she madat mara hkra re na hkan sa n rai timung, loi li gaw madat nga le taw, ngu na anhte kalang kalang, anhte kum anhte amat la chye, amat la chye. Rai timung, Chyum laika kaw yu shaloi Karai Kasang a ga hpe jahtum du hkra hkan sa hkan nang ai. Karai Kasang a ga yawng hpe madat mara ai lam n nga ai ngu gaw, mi yat tsun sai. Karai Kasang a ga hpe sep kawp madat ai de bung ai da. Shi a mahtai gaw hpa rai i nga, hkrat sum ai lam kaw htum nga ai da. Maga mi hku ai tsun ga nga yang, hkrat sum ai lam a npawt gaw, Karai Kasang a ga hpe madat gaw madat ai, yawng madat ai. Moi myit rawt ai ahkying kaw gaw madat ai, hpang de gaw madat mat ai, jahtum du hkra n hkan nang ai, ndai lam ni mahkra gaw hkrat sum ai a npawt re. Ya dai lam hpe anhte Tara agyi laika daw kaba 1, daw kaba 2 kaw mu lu ai. Ya dai lam de n sa yang, anhte Tara agyi laika ngu ai shaloi, ndai Tara agyi laika gaw daw kaba 1 kaw na hta daw kaba 21 du hkra nga ai. Hpa lam hpe ka ai re i, anhte hpung masha ni chying bai myit dum lu na matu, Karai Kasang Israel myu sha ni hpe Egutu kaw na woi wa ai, Mawshe hku na Hkanan de shang na hkyen hkyen yang, Mawshe n lu shang ai, Yawshu a marang e ningbaw nnan bai san ai ya, Yawshu woi shang ai a marang e, Israela amyu sha ni Hkanan lamu ga de lu madu sai, lu madu sai. Rai timung, lamu ga gaw madu sai, rai timung, ndai makau grup yin kaw nga nga ai Hkanan amyu sha ni hpe, ya atsawm sha lu up hkang na matu, shagut shaja nga ai aten rai nga ai. Myen hku tsun nga nga, နယ်မြေ စိုးမိုးရေး galaw nga ai ahkying aten hta, shanhte a ningbaw rai nga ai Yawshu si mat ai, nga i. Ya ndai tara agyi laika gaw, ndai Yawshu si ai aten kaw na, Israel myu sha ni hta Karai Kasang ningbaw ningnan bai tsam ai lam n nga. Gara aten du hkra i nga, htaw, hkawhkam Shawlu, hkawhkam Dawi, Solomon ahkying aten du hkra, shaning 400 ning daram, ningbaw ningla n nga. Chyum laika gaw hpa ka i nga, masha ni gaw da shanhte myit chyu nna, kaja ai hku nna asak hkrung nga ai. Kam ai hku asak hkrung ai ngu hpe tsun ai ga rai nga. Dai ahkying aten hpe ya tara agyi laika gaw ka da. Ra kadawn ai hta hkan nna manghkang hparan na matu, Israel myu sha ni hpe shadum jahprang na matu, Karai Kasang gaw tara agyi marai 13 hpe shatsam ai. Dai lam re ai ga rai nga. Dai marai 13 gaw anhte yawng chye hte maren num langai lawm ai, i Debora nga i grai ning tawn ai. Rai nme, anhte ga baw tara agyi nga re majaw, ya anhte tara agyi nga yang, anhte tara rung kaw dung re na, i palawng achyang hpung re na, tara jeyang ai, tara agyi hpe tsun ai n re. Ndai ya tara agyi ngu gaw, manghkang hta hkan nna, dai Israel myu sha ni hpe woi awn na matu, shadum na matu, ning tawn ai, ningbaw ningla ni hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai hpe tara agyi ngu na dai hku chye na shangun yu. Ya ndai tara agyi laika hpe hti yu ni ram ram nga na re i? Chyum laika ting kaw nna, hti n pyaw dik htum ai mung, tara agyi laika re. Hpa majaw i? Hti yang n gwi na daram zingri zingrat ai lam ni, san nat ai lam ni mahkra hpe, ya tara agyi laika hta ka da ai hpe mu lu. Rai timung, maga mi hku na ngai hpa chye na i, nga yang, aw, Chyum laika ngu gaw, kaja ai hpe sha ka ai n re. Kaja wa byin ai lam hpe, byin ai hku na, kaja ai rai timung, n kaja ai rai timung, ka da ai, tengman ai lam rai nga ai, ngu na dai hku chye na. Ya tsun yu ga gaw, tara agyi laika ngu gaw yawng ginchyum yang, shaning 400 ning, ningbaw n nga mat ai Israela amyu sha ni a lam hpe htawng madun ai lam rai nga, shanhte a labau re. Rai timung, ndai tara agyi laika hpe anhte hti yu ai shaloi, ndai byin ai lam ni mahkra gaw, dai ni anhte asak hkrung nga ai kamsham ai ni a, anhte kamsham ai ni hpe madun nga ai, sharin shaga nga ai, pat hte bung ai, nga i, anhte sharin na na lam ni law law nga ai ngu hpe mu lu. Dai kaw na ya, daw kaba 1, daw kaba 2 kaw mahta na lam langai hpe sha dai ni, nawku hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu. Ya daw kaba 1, 2 kaw, Yawshu si sai, Israel myu sha ni Hkanan lamu ga madu sai, rai timung, နယ်မြေစိုးမိုးရေး matut na naw, ndai kaw nga taw nga ai, Hkanan masha ni hpe matut na naw, Karai Kasang ga sadi nga hte maren yawng hpe shachyut kau na matu, matut na naw gasat ra. Anhte Hkanan masha ngu gaw, ndai Yawdan hka sinna kaw nga ai amyu baw sumhpa hpe tsun ai rai nga, amyu grai hkum ai. Dai kaw gasat taw ai ahkying ten hta, Israela amyu sha ni a ningbaw wa, nye rap, si mat wa. Dai shaloi, ya daw kaba 1 daw kaji 1 kaw na 2 hta Israel amyu sha ni hpa tsun ai i ngu ai lam hpe dai hku ka ai Chyum laika gaw. Ya Yawshu si mat ai hpang da, Israela kashu kasha ni gaw Yehowa hpe Hkanani masha ni hpe sa gasat na anhte hpe kadai mahtang woi shawng na rai ta, ngu nna san wu ai. Shaloi gaw anhte yawng chye, Mawshe si ngu yang, Yawshu woi awn na re, Karai Kasang kalang na masat ya. Ya dai kaw gaw, Yawshu si mat ai hpang, Karai Kasang kadai bai rai u ga, masat ai lam n nga. Dai majaw Israela amyu sha ni gaw san ai da, anhte hpe kadai hpe woi awn na re, Karai Kasang hpe san ai. Yehowa gaw da Yuda mahtang woi shawng na re ai, shi a lata de dai mungdan hpe ngai ap kau se ai, ngu nna tsun wu ai. Yawshu si sai, ningbaw n nga ai. Rai timung, Israela amyu sha ni a matu grai ahkyak ai aten rai nga, grai ahkyak ai aten rai. Rai timung, ndai Chyum daw hpe yu shaloi, Israela amyu sha ni, anhte ningbaw n nga sai re majaw, kadai hpe ningbaw bai tsam na kun? Shada da lapran gaw n tam ai. Kadai wa gaw ningbaw atsam nga na kun? Shada da n san hkat ai. Shanhte kadai hpe san ai rai? Karai Kasang hpe san ai. Karai Kasang hpe san ai. Ndai hpe yu yang hpa hpe anhte chye na mai nga, dai ahkying ten du hkra Israela amyu sha ni Karai Kasang a woi lakawn ai lam hpe dum ai, Karai Kasang a aga hpe madat nga ai, ngu ai sakse rai nga. Israela amyu sha ni a Hkanan hkrun lam nnan gaw Karai Kasang hpe nambat langai tawn ai, ngu ai lam hpe mu lu. Grai gut ai lam rai nga i, grai kaja ai lam re. Karai Kasang a ga hpe madat ai. Karai Kasang tsun ai, "Nanhte hpe Yuda matut na woi awn u ga," ngu tsun ai shaloi mung, Israela amyu sha ni, Yuda gaw Israela amyu sha ni 12 kaw na ma tu mahtang she re, ma gam rai nga ai, Ruben hpe hpa majaw n woi awn shangun ai ngu na Karai Kasang hpe hpa nhtang tsun ai lam n nga. Karai Kasang tsun ai hte maren Yuda woi awn ai kaw hkan ai da, madat ai lam, madat ai de hpang ai ngu hpe mu lu, very good naw rai nga. Matut hti yu shaloi Yuda ni mung da, shi a makau kaw na hpunau ni rai nga ai, Simun masha ni hpe karum hpyi ai da, ya anhte Karai Kasang tsun ai hte maren sa gasat na re, ya anhte hpe naw shawng karum la rit. Ya anhte ndai majan hpe dang ngut ai hpang, Simun hpunau ni nanhte na majan kaw mung anhte bai gasat nang na, ngu na, makau kaw nga ai hpunau ni hpe karum hpyi ai. Simun masha ni mung karum ai da. Lachyum gaw hpa rai i? Karai Kasang a masha shada da, kamsham ai masha shada da, myit hkrum myit ra ai lam gaw n-gun re, ngu ai hpe, Israela amyu sha ni dum ai lam rai nga, dum ai lam re. Chyum laika gaw Karai Kasang tsun ai i, hpunau ni myit hkrum ai, na rau hpawng nga ai gaw da, gade wa ngwi pyaw hpa rai a ta? Nga e, Karai Kasang ra ai ngu hpe, Yuda masha ni chye, Karai Kasang a ga hpe madat ai ngu hpe mu lu. Dai majaw Israela amyu sha ni a Hkanan hkrun lam hta gaw awng dang ai de hpang ai da. Hpa majaw awng dang ai rai, Karai Kasang a ga hpe madat ai majaw re da. Maga mi hku tsun ga nga yang, Israela amyu sha ni a Hkanan hkrun lam ningnan hta Karai Kasang a ga hpe madat nna hpang ai re majaw, awng dang ai lam hte lu la ai. Dai re. Rai timung, daw kaji 19, kaba 1 matut na hti mat wa shaloi, anhte hpa hpe mu lu ai i, nga yang gaw, daw kaba 2 du hkra anhte matut manoi hti mat wa, Israela amyu sha ni Karai Kasang a ga hpe nnan mang ai shaloi gaw madat ai. Rai timung, hpang daw de hkrak tup, i, hkan sa hkan nang ai lam n nga ai, jahtum du hkra madat mara ai lam n nga ai re majaw, hkrat sum ai kaw hpungdim ai. Ya, dai lam hpe daw kaba 19 kaw anhte matut hti yang mu lu. Mayat gaw grai madat ai. I, anhte kalang kalang, anhte born again byin wa yang, i, kalang kalang New Year, shaning nnan du wa yang, shawng nnan na nhtoi, shawng nnan na bat wa, kash ning tup, i, Karai Kasang a ga n shai hkra madat na re grai myit rawt ai aten, Israela amyu sha ni mung dai hte maren grai madat na hpang ai. Rai timung, hpang daw ya kaji 19 de du wa ai shaloi, Karai Kasang matut na tsam ai. Yuda ni, ya Yuda woi awn nna nanhte htaw, bum maga na lamu ga ni gaw nanhte lu zing la sai, lu zing la sai, ya nanhte layang ga de matut na gasat mu, ngu na tsun ai. Tsun ai shaloi, Chyum laika gaw hpa tsun ai? Israela amyu sha ni, ndai masha ni gaw hpa tsun ai i, nga, layang ga na ni hpe gasat na matu Karai Kasang tsam ai shaloi, shanhte hpa tsun ai i, Karai Kasang hpe, layang ga na ni hpe chyawm gaw da, hpri leng lu ai majaw, htaw layang ga kaw nga ai hpyen ni gaw hpri leng lu ngu gaw, hkyit mi lannet hpring tsup ai majaw da, n gawt kau lu mu ai, nga dai hku tsun ai. Dai hku tsun ai. Karai Kasang a ga hpe madat gaw madat mayu ai wa, ya taw, shawng nnan na bum ga de sa gasat ai shaloi, i, ndai lamu ga hpe zing la lu gaw, dai bum ga de n nga ai hpyen ni gaw, n-gun ja na, n-gun yawm na, dang ai n rai nga, dang ai n rai nga. Israel myu sha ni n gasat shi kaw na, Myit mungga gaw tsun ai, nanhte a lata kaw ngai lamu ga ap da chyalu re da. Karai Kasang a ga sadi hpe kam ai majaw, gasat ai dang la. Ya ndai Israel myu sha ni layang ga hpe gasat nga shaloi, Karai Kasang a ga sadi hpe malap ai. Karai Kasang a ga sadi hpe malap ai. Madat mara ai hte hpang ai Israel myu sha ni a hkrun lam, hpyen wa n-gun hpe mu ai shaloi, maga mi hku yu ga nga yang, Karai Kasang gasat shangun ai gaw re law, ya yu yang, chyi mi yak na gaw tai, nau n kam hkan nang ai majaw, Karai Kasang a ga hpe ning dang ai. Dai kaw na, Karai Kasang a ga hpe kau ngwi, kau ngwi, kau ngwi, n le wa ai gaw, matut na anhte hti yu mat wa shaloi, Chyum laika kaw hpa mu ai i, nga yang, Karai Kasang hpe hpang jahtum n gawn n sawn di ai kaw du wa ai. Chyum laika kaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe, nanhte Hkanan kaw nga ai ndai hpyen ni mahkra hpe atsai awai shachyut kau u, atsai awai langai mung hkum ngam da, dai rai nga. Rai timung, daw kaba 1 daw kaji 21, 30, 32, anhte matut na hti mat wa shaloi, Israel amyu sha ni rai nga ai Benjamin, Yebusi ngu ai hpyen ni hpe gasat ai. Hpa galaw da, Chyum laika gaw hpa ga? Yawng hpe n shachyut kau u ai da. Karai Kasang gaw shatsai kau u nga tsun ai. Ya Israel myu sha ni ngam da ai da, yawng hpe shachyut kau da. Manashe amyu ni hpyen hpe gasat ai ahkying ten hta, Chyum laika gaw hpa tsun ai? Shanhte yawng hpe n shachyut kau ai. Ai, dai hte maren sha re, Efraim, Asher, Naphtali, mahkra mung, Karai Kasang shachyut kau nga hpe n shachyut kau ai sha, hpyen ni hpe ngam da ai. Hpa majaw rai, Chyum laika gaw hti yu ai shaloi, shanhte shangun sha na matu, shanhte ra ai akawk hta sha na matu, shanhte a akyu lu na matu, Karai Kasang gaw san kau nga hpe, shanhte gaw shanhte akyu na matu ngam da ai. Karai Kasang a ga hpe madat gaw madat ai, yawng madat ai. Ndai kaw na hpang wa ai, hpang jahtum anhte Karai Kasang tsun ai, nanhte nat hpara ni mahkra hpe mung nat agrawp kau u. Israel myu sha ni hpa galaw wa ai hpang de, kau ngwi, kau ngwi, nat hpara ni hpe hpang galaw ai, rau nawku ai, rau nawku kaw na hpang jahtum, Karai Kasang hpe nawku na marai, Bala hpara de nawku wa ai. Hpang jahtum, Karai Kasang a shawng kaw n san n seng ai lam ni galaw ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn ai lam ni galaw ai da. Hpang jahtum Karai Kasang hpe gumlang ai kaw du wa ai. Ndai lam hpe yu shaloi, nnan hpang ai shaloi gaw ga madat ai de grai awng dang ai de hpang ai. Kau ngwi, kau ngwi, Karai Kasang a ga hpe n le, n le, n le wa ai kaw na, kayin mat wa, hpang jahtum Hkanan amyu sha ni a bai up ai hpe Israel myu sha ni katut ai, zingri zingrat, jam jau jam hkau hkrum ai da, Chyum laika gaw. Karai Kasang gaw tsun nga, nanhte hkum ngam da, dai ni gaw nanhte garep a ju tai na ra ai. Kaja wa sha Israel myu sha ni jam jau jam hkau hkrum ai, ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Dai hpe yu yang, Chyum laika ting hta Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe, Israel myu sha ni e, nanhte n-gun rawng hkra galaw mu, galoi n tsun ai. Karai Kasang tsun ai ga langai sha nga, Israel myu sha ni e, nye a ga hpe madat mara u. Dai re. Dai ni anhte kamsham ai ni a asak hkrung lam hta, dai sha re. Anhte kaja ga shakut ra ai, dinghpring ga galaw ra ai. Ndai dinghpring na kaja na lam ni mahkra gaw, anhte a n-gun atsam, anhte a machye machyang hte n mai byin ai. Dai majaw, dai lam ni lu la hkra Karai Kasang Israel myu sha ni hpe tsun ai hpa, anhte hpe mung Karai Kasang tsun ai lam langai sha nga, madat mara u, nye ga hpe. Madat mara u nye ga hpe, dai sha rai nga. Hpa majaw Karai Kasang gaw madat ai, madat u ngu hpe Chyum laika gaw alang lang tsun ai rai. Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam gaw, awng dang ai lam re. Dai re. Ya na re, kahti galai hti gaw lawm sai. Hpaji byeng ya, Karai Kasang a ga hpe madat ai lam rai nga. Dai lam hpe madat ai lam mahkra gaw, mungkan ga a sut rai mahkra hta grau na manu dan ai. Dai ni anhte Karai Kasang a ga hpe madat ai ni rai ga ai. Rai timung, anhte complete, perfect, ra n rawng hkra, dinghpring hkra lu madat na ngu gaw n mai byin ai. Rai timung, ga baw jaw da ai hte maren, Karai Kasang a ga mahkra hpe anhte n yawm hkra shakut na gaw anhte a lit re ai. Chyum laika hta mung anhte a Karai Kasang a ga hpe kalang marang she madat ai wa hpa n byin na re, hkum shadu, hkum shadu. Adam hte Ewa anhte yawng chye, Karai Kasang matsun ai ga mahkra hpe hkan nang ai, langai sha n hkan nang ai. Shinggyim masha ni hpa byin mat ai rai. Mawshe, grai ningtawn ai ningbaw re, Karai Kasang gaw hka lu na matu lungtawng hpe tsun u, she nga, Mawshe madat ai, madat ai, rai timung, yawng madat ai, madat ai, lungtawng hpe kayat ai. Madat gaw madat ai, ati aja madat ai marang e Mawshe hpa byin ai. Shi grai myit mada ai, Karai Kasang a ga sadi lamu ga de n lu shang ai da. Chyum laika gaw law law nga ai ga shadawn ni. Mahte laika gaw mung anhte lu su ai shabrang a asak hkrung lam hta, Madu Yesu hpe shi tsun nga, tara kanu shi mahkra hpe ngai madat ai. Ngai n lu hkan nang ai tara langai mung n nga ai da. Madu Yesu langai ya tsun ai, na na arung rai ni mahkra hpe garan kau u. Ndai lu su ai shabrang wa n lu galaw. Tara mahkra hpe shi lu madat nga. Rai timung, langai sha n hpring tsup ai a marang e hpa byin ai. Sumsing mungdan n lu shang ai da. Sumsing mungdan gaw shi a matu n re. Dai ni anhte Tara agyi laika, daw kaba 1, 2 kaw mahta re nna, anhte nawku hpung masha ni, anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang a ga, Karai Kasang hkum galaw nga hpe gaw, ya, anhte n galaw na ahkyak ai. Kachyi mi gaw galaw yu ga. Ndai kachyi mi galaw yu ai kaw na, dai kachyi mi gaw kaba wa na, na a prat, dai gaw sum na ra ai. Dai re. Chyum laika gaw anhte law law tsun ai i, anhte dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni asak hkrung hkawm sa ra ai. Ya dai ni anhte poi daw mung rai nga. Karai Kasang e, matsa mawa ga hkum tsun. Karai Kasang a ga hpe madat ai hku na shawa shawng kaw gaw matsa mawa ga gaw n tsun ai. Rai timung, masha nna hkra myit kaw na matsa mawa ga tsun ai. Kadai n chye law. Masha yawng gaw Karai Kasang a ga madat ai re ngu shadu na re. Myit kaw na tsun ai matsa mawa ga, gara de du wa, n-gup kaw du wa. Ndai kaw na hpa byin ai, ndai hpa n byin ai ngu na tsun ai matsa mawa ga, na ga hte nang kaya kaba hkrum na re. Ga shagawp laika gaw tsun nga. Dai hte maren sha re, Karai Kasang gaw manawn masham ai myit hkum rawng, rawng wa yang pyi lu, shapru ga shapru kau ra. Rai timung, anhte shinggyim masha re, kachyi mi sha gaw lu manawn dat yang she, hkum galaw. Ndai kachyi mi sha manawn ai myit kaba wa nna, na a prat hpe jahten na ra ai. Dai re. Chyum laika hta dai ni anhte hpe grai shadum ai lam ni nga e, Karai Kasang a kashu kasha ni, akyu n rawng ai ga hpe hkum tsun. Anhte gaw grai tsun mayu ai. Anhte magam gun ni re majaw, shawa a man gaw tsun n htuk ai re majaw, Karai Kasang hkum tsun nga ting, grai tsun mayu n-gup kaya, gara gaw tsun ai shana, nta wa, nta masha ni man gaw n lu tsun yang, yup ra ntsa gaw tinang madu jan hpe tsun dan, hpa n byin ai ngu hkum shadu. Madu jan hpe tsun ai akyu n rawng ai ga kaw na, ndai ga a marang e na dinghku n pyaw wa na ra ai. Dai ni Karai Kasang hpe malap mali ai lam, Karai Kasang a ga hpe madat ai ngu gaw, lani lana mi hte byin wa ai lam n re ai, ngu hpe tsun mayu ai. Gau ngwi, gau ngwi, gau ngwi, gau ngwi kaba wa nna, hpang jahtum Israel myu sha ni, Hkanan ni a up ai hpe bai katut sha ai zawn, anhte a n kaja ai lailen myit masa ni a kata hta, anhte bai hkrat sum na ra ai. Ya ndai Chyum laika hpe hpungdim na matu. Ya ndai gaw hpa majaw Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe woi awn na matu Yuda hpe satsam ai rai. Dai lam hpe tsun nna dai ni na mungga hpe hpungdim mayu. Myit chyu na lam nga ai. Yuda gaw ma tu she re wa, ma hkam hpe hpa majaw n satsam ai rai. Anhte Nbawn Bang laika kaw nga ai le i, kawa a chyeju nan, shaman chyeju nan Yuda kaw nga chyalu re, Yuda kahpu kanau ni mahkra nang kaw gum dagup na ra ai, nang gaw hkanghkyi re, n-gun rawng ai wa re, shaman chyeju lu ai majaw, Karai Kasang tsam ai, myihtoi ga nga ai, kawa myihtoi ga nga ai majaw, ngu na Israela amyu sha ni marai 12 kaw n-gun rawng dik htum rai nga. Dai majaw Karai Kasang gaw Yuda hpe woi awn shangun ai re, ngu na anhte chye na mai. Rai timung, anhte wenyi lam hku na gara hku chye na ai rai. Dai ni Yuda ngu ai lachyum gaw hpa rai ta? Praise, shakawn ai, shakawn ai. Israela amyu sha ni matsing da u, nanhte a sak hkrung lam hta Karai Kasang a chyeju ni hpe galoi mung shakawn nga yang, awng dang ai lam de nanhte du na re. Dai re. Anhte a sak hkrung lam hta, shani shagu na sak hkrung lam hta mung, anhte hpe woi awn ai masha ni, anhte a sak hkrung lam hta chyeju shakawn ai lam hte sha, lani ni hpe hpang yang, shana de du yang, anhte awng dang ai hte hpring tsup ai. Anhte a sak hkrung lam shani shagu na, aten shagu na sak hkrung lam hta chyeju shakawn ai lam ahkyak nga ai. Chyeju shakawn ai lam nan anhte a awng dang ai lam re, ngu ai hpe, wenyi lam hku na mai chye na ai, ngu na dai ram mi garan kachyan ai hte, daw kaba 1, 2 hpe ndai gaw hpungdim ai hku re ngu. Ya dai ni gaw anhte Madu Yesu Hkristu a shana sha ku mung nga ai re majaw, anhte nawku hpung masha ni myit masin shajin re na, sha ku kaw lit nga ai hpungtau ni ma shawng kaw shara la ya rit.